Sitzt mer uns doch gleich hier, oder? Jo. Ah, is des alles schee schun dekoriert, gell? Jo, des is schee. Oh, jetzt hab ich Hunger. So, grüß Gott, die Herrschaften. Grüß Gott. Derf ich schun was zum Trinke bringe? Ja, ich hätt gern zuerst emol e Bier. E Bier, gern. E dunkles, e weißi, e dunkle Weißi, e helles, e Pils, e Indian Pale Ale, e Zwickel, en Bock, en Doppelbock. Einfach e helles. Bio, gluten- oder alkoholfrei? E Bier. Bitte einfach nur e Bier. Ja, Sie müssen mir schun sagen, was Sie wollen. Ja, na nimm ich des do. Des Weihnachtsfestbier, ja. Ja. Sehr gerne. Und die Gattin? E Glasl Wasser. Mit oder ohne Kohlensäure? Stilles, e stilles, einfach e stilles von der Leitung. Und wenn S' uns dann noch die Speiskarten bringen datten. Ja, Speiskarten gern. Die hätt ma dann als App zum Downloaden fürs Handy, auf der Website, am Tablet, am Touchscreen zum selber bestellen oder analog. Einfach oani zum in d' Hand nemma, war net schlecht. Zwei analoge Speiskarten. Sag einmal, geht's noch? Was is denn da los? Nimm mal da. So, dann haben wir einmal das Weihnachtsfestbier und einmal ein stilles Wasser. Haben wir schon was ausgesucht? Ja, mir hätten beide des Weihnachtsganserl, bitte. Weihnachtsganserl, sehr gerne. Ein Bio-Weihnachtsganserl oder ein konventionelle, ein Halberts oder ein Viertels, mit Semiknödel oder Kartoffelknödel, mit oder ohne Blau. Könne mer's net einfach so haben, wie's da drin steht? Die Auswählerei da, die dauernde, des macht einer ganz deppert. Ja mei, mir stellen uns halt auf den Zeitgeist ein. Ja, in der Gastronomie, wenn man heutzutage nicht flexibel ist, gell? Verstehen Sie? Des verstehn mer schun. Aber mir möchten es einfach nur so, wie's da drin steht. Weihnachtsganserl gern, zweimal, Standard. Oh Mann, ey. Also, da bist fertig, bis du heimgehst. So. So, die Herrschaften wollten zahlen, gell? Ja. Da war die Rechnung. Och, wie hätten Se's denn gern? Mit Kreditkarte, Girocard, PayPal, Handy oder glei in bar? Einzeln oder auf Raten, Münzgeld oder Scheine, mit oder ohne Trinkgeld? Ja, okay. Wir haben gewonnen. Einfach in bar. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.